Di yuu dë, di sëmbë de kai Saulosu bi ta dë ku di libi fëën ta toobi dee biibima u Masa Jesosi nöömö. A ta waka ta kon data a o du ku de, te kaba fëën seei a o kii de tuu nöömö po a goon liba. Nöö hën a go a di kaba hee begima u Esaëli, hën a go hakisi ën pampia fö a sa ta tja go a dee Dju keiki wosu u di köndë de kai Damasikusi. Nöö di pampia o dë ën pasi fö a sa kisi dee biibima u Masa Jesosi tja go a Jelusalɛm go söötö, womi ku mujëë tuu. Sowan pampia a hakisi di gaan begima. Nöö hën a dë ën di pampia, nöö hën a go. Hën a nango te fa a go zuntu ku Damasikusi. Nöö te fa a kë mëni, hën wan faja kumutu a liba a la valaw, tuwëli mbolontu ën ko kai. Hën a pasa kai a goon, hën a jei wan töngö kanjëtu pasi taa: Saulosu, womi Saulosu! Hën a piki, hën a taa: Ani mbei i ta si taafu mi sö u? Hën a hakisi taa: Ee Masa o, a mbë ta fan ku mi di fan aki? Hën a piki ën taa: Mi Jesosi wë, di sëmbë di i si i ta si taafu sö. Mi ta fan ku i aki e, nöö hopo go a di köndë a i fesi ala. Nöö te i go, nöö de o konda da i andi ku andi fi i musu du. Di yuu dë, dee sëmbë ku Saulosu bi nango dë, nöö de dë pii, de an saan di ta pasa. Biga de ta jei wan töngö, ma de an ta si sëmbë. Nöö hën Saulosu hopo, hën a jabi wojo te a wei. An sa si sondi möön, wojo fëën dungu pii. Hën de panji ën a maun tja go dou a Damasikusi. Hën a go saidë, a be abi dii daka an sa si sondi. An ta njan, an ta bebe wata. A dë fëën nöö. Nöö di ten dë, wan womi bi de a Damasikusi de kai Ananiasi. A dë wan biibima u Masa Jesosi. Nöö hën a dë nëën wosu, te wan pisi, hën a sunja wan sunja, ma ku wojo limbo. Masa Jesosi ko fan ku ën, a kanjë taa: Ananiasi! A piki, a taa: Womi, hopo seeka, nöö i go a di sitaati de kai Tololoo Sitaati, nöö i o go a di wosu u di sëmbë de kai Judasi, go hakisi fa u di sëmbë de kai Saulosu, u di köndë de kai Taasusi. A sa e leti a di wosu dë ta begi Masa Gadu. Nöö a sunja wan sunja ku wojo limbo, taa a si wan womi de kai Ananiasi ko nëën, ko nama maun nëën mindji edi, hën di wojo fëën toona ko bunu, kuma fa a bi dë. Sö a bi si a di wojo limbo sunja fëën kaa. Hën Ananiasi piki ën taa: Wë Masa, mi jei, ma nöö mi jei hila sondi fu di sëmbë dë di a ta du. Sëmbë konda da mi taa a ta du ogiogi tumisi ku dee sëmbë fi i dee ta dë a Jelusalɛm. Nöö fa a ko a Damasikusi aki, nöö a ko fö a du ku u tu. Biga mi jei taa dee gaan begima seei, dëën di taki fö a ko aki, ko kisi u dee sëmbë dee ta kai nëën, tja go söötö a dungu wosu. Hën Masa Jesosi piki ën taa: An toobi, go nëën nöö, biga mi tei ën kaa fö a dë wan wookoman u mi. A o tja di buka u mi go konda da dee Esaëli sëmbë, ku dee sëmbë na u Esaëli tuu, te dou ku dee könu de seei. Nöö fa mi o manda ën go a de dë, nöö mi seei o taki dëën a fesi fa de o sitaafu ën tjika, fu di a ta konda sondi u mi edi. Nöö hën di Ananiasi jei sö kaa, nöö hën a hopo, hën a go a di wosu, hën a dindaa go nama maun a Saulosu hedi, hën a kanjë taa: Mati Saulosu u mi baa! A piki, a taa: Womi, Masa Jesosi seepi, di sëmbë di bi ko a i a pasi ala di i bi ta ko aki, hën wë manda mi ko a i aki, fu di wojo fi i sa ko bunu baka. A manda mi tu, bee di a kaa u Masa Gadu ko a i liba. Nöö hën wanten wan sondi kumutu a Saulosu wojo, kuma fi sikasika sö. Hën wojo fëën ko limbo gbegede, hën a hopo go dopu wanten, hën a go njan te a kaba, hën sinkii fëën ko taanga baka. Nöö fa Saulosu ko ta biibi Masa Jesosi dë, hën a fika a Damasikusi sömëni daka ku dee biibima u Masa Jesosi ala.